Maannakkullu aallakaatissaaq eqqaamasalikkersaarneq immikkoortut to taalliortup erinniortullu Peter Olsenip ernera Johannes Olsen eqqaamasalikkersaartinneqarpoq Ulrik Rosingip 1991-imi aallakaatitassiaani. Aallakaatitami siullermi Johannes Olsenip eqqaamasalikkersaarutaani killiffigaarput Kangiusamut sanaartorsimanera. Tassalu sanaartortarnerpassuani nangillugit maannakkut eqqartussavai. Taava tassa ukiakkut tassa Aasiannut pigama angerlarlunga. Taava aamma taamanikkut eqaarsaarfiliortoqarpoq Aasianni tassa sanasoq qallunaaq, Hans Nielsenimik atilik. Taamanikkut Aasiaat eqaarsaarfissaat suliarigaa. Aamma tassa taanna aamma sanaqasiuppara tassani ikiulerpara aamma tassani aamma tassa taanna sanallugu eqaarsaarfik. Taava 1940 upernassariartornerani ineratsigu taanna tassalu sorsunnersuaqalersoq. Taava 1940-mi taamanikkut 1939-mi Qullissanut tikissimagami Qullissat quersuassaat Hannilip Qullissani quersuassaa, kisianni sanasussaqanngitsoq. Taava 1940-mi tassa sorsunneq ajornarsimmat imaluunniit tassa mattussaagatta taamanikkut sanasussaat tikissinnaanngimmat taava Naalakkap uannut sanaartoqqusimavaa taanna quersuassaq. Tassalu Qullissani aamma taanna suliaraara taamanikkut. Taamani aamma Qullissaniippugut, qaammatit pingasut sinnitsiarlugit taanna aamma quersuassaq tassa inerpoq. Tassalu aamma angerlarpugut tassa taamanikkut aamma Aasiannut 1940. Tassa taamanikkut 1940 tassa ulapinnersuaqalerpoq. Tassa Aasianni tassa sanaartornerujussuaqarpoq taamanikkut, pingaartumik qeqertannguami. Tassa umiarsuarnut tamakkua quersuassat imaluunniit usingiaanermi immersugassarsuit tamakkua tassa sanaartorlugit aallartippagut taamanikkut. Tassalu ingerlatittuarpagut tassa, taava ukiut 40 taakku ingerlaneranni tassa Aasiaat usingiaavittut taamanikkut atulermata tassa Aasiaat taamani inukittunnguugaluarlutik innukkiartuaalerput. Tassa nutserneqalerpoq taamanikkut Aasiannut. Aasiaat pigisaaninngaanniit, niuertoruseqarfinniit, asimioqarfinniillu taamani taama taasarallarmatigit. Tassa nutsilerput Aasiaat suliffilissuanngummata taamanikkut. Taava ukiut 1945-mi taamanikkut tassa sorsunnersuaq soraarmat tassa taamanikkut 1940-lli ilaatigut ingerlanerani tarajorterivippassuit Aasiaat pigisaanni aamma sanaartorneqarlutik aallartipput taamanikkut. Tassa taamani uanga tarajorterivilerisuugama taamanikkut tarajorterivilerisuugama uanga. Tassa Aasiaat pigisaat tamarluinnaqqeqqinnaasa tarajorteriviliorpakka. Tassa Aqisserniami aallartit, Aqisserniaminngaanniit tassa Nivaamut. Tassa tamakkerpakka ilaatigut marloriarlunga, ilaatigullu ataasiarlunga tassa taamanikkut tassa tunisisorsuanngorput aamma tamakkuninnga saarullikkuni tassa 40 ingerlanerani 50 tungaanut. Taava 1954-imi eqqarsaatiginngeruttoriga taamanikkut niuertussaq iseriarami Sannavimmut pilerpoq niuertut takorusukkaat. Suliorpunga naverniartorsuunngaarami imaluunniit. Takanunga atortunga pilerpoq. Aasiaat qisuusiviat tigussuat. Aasiaat qisuusiviani formandinngussuutit. Tuk, tuk. tupinnassusia tassa. Naamik eqqarsaatiginngikkaanngara tassa angalaarlunga nuannarinerugaluaqigakku taamanikkut. Tassami allatut ajornartumik akueriinnartussaagama tassa akuerivunga Aasiaat qisuusivia tiguara. Tassa taamanikkut illuliorneq puolistutsimillu aallarteruttorami Aasianni. Aammalu inuit illutaarniartut aamma tassa aallarteruttorami taamanikkut. Aammalu taamanikkut tassa Aasiaat sanallugit aallarteruttornikuugamikkik, qallunaarparujorujussuit aamma tikeraarlutik. Nuna taamanikkut sanalereernikuugamikku, sananikuugamikku imaluunniit sanalereernikuugamikku taamanikkut Aasiaat illoqarfiat. Tassa taamanikkut Aasiaat niuertuarfiani tassa nioqqutissat sanaassanut atortut immikkoortinneqaramik taamanikkut. Illuliornermut atortussat, allallu atortussat tassa taakkua uanga paarisarisartussanngorpakka 1954-iminngaanniit. Tassalu aatsaat 1977-imi tassa aatsaat taamanikkut qisuusivik qimappara. Kisianni tamatuma ingerlanerani tassa paarsisuuninni taamanna qisuusivimmi. Taava aamma atorfiga tassa aamma allanngortippaat, forvalteritut aamma imaattoq atorfeqalersillunga. Tassa taanna naggataarutigaara 1977-imi aggustip aallaqqaataani soraarninngorama. Soraarninngorninnut patsisaavoq taamanikkut 60-inik ukioqalertussaagama. Aammalu taamanikkut tassa qallunaaq tikikkami sioqqutsilluni imaattoq qisuusivimmi aamma ingerlatsisussaq. Taava taamaariarmat tassa uanga qinnuteqarnikuuvunga soraarninnguinnarumallunga ukiut taama amerlatigisut ukiut 22 angullugit tigummereerakku taanna. Siullermik itigarpunga. Taavalu allagaqaraluarama itigariarlunga aappassaanik allagaqarpunga. Taavalu aamma taama tutsiuttoqanngilaq. Taava niuertoq tassa uanni taamanikkut persarinnittupilussuaq. Suaq. Feriarluni aallariarmat alla niuertussaq. Tassa massakkut maani niuertuugunarpoq. Ikioraartaariarmat taanna oqaloqatigeriarakku. Ikiorumavaanga. Tassa kinguningaatsiannguaq immaqa ullut qaammalluunniit naammatsinngitsoq. Grønlands Styrelsiminngaanniit, imaluunniit ministeriaminngaanniit taamani ministeriaqalereersoq. Nalunaarfigaannga aggustip aallaqqaataani soraarninngorsinnaasunga 60-inik ukioqalertussaagama juulip 29-ani. Tassa taamaalillunga iluatsitsillunga aamma tassa Hannili qimappara kiisami ukiorpassuit suliffigalugu ukiut 40 sinnerlugit suliffigaara Hannili qujanartumik. Imaattoq massakkut ilaanni uninngallunga eqqarsaleraangama qujasarpunga taamanikkut aamma imaattoq sapinngisara tamaat naalagaqarlunga. Taamami atsiorsimagama. Aammalu eqiasuillunga suliumasimagama attateruusarsimagakkit ukiut taama amerlatigisut. Imaattoq sulininni. Tassunga killeqarpoq taanna taamanikkut KGH-mi sulinera. Sanaartornersuaq eqqaagakku aamma eqqarsaatigilerpara tamatuma nalaani aamma tassa Amutsivittaarpat Aasiaat. Suu, tassa Amutsivittaarput aamma Aasiaat. Tassa aamma taamani ileqquuvoq taamanikkut imaattoq nangiisarluta. Soorlu suliarigaluarlugit qimatat. Taamaniuna aamma qallunaaq tikikkami imaattoq Amutsivimmik nangiiartortoq. Ivars Johansenimuna aallarnera Amutsivik taamanikkut tassa toqqaviliorlugu aallarnera. Kisianni Ivars Johansen taamanikkut tassa Danmarkiliartussaagami. Imaattoq paasiniartortussaagami ingerlatsinissani pillugu pikkorissorsuugami taanna sanasoq. Umiatsialiortuissuugami. Taava qallunaaq tassa aamma suleqasiuppara uanga taamanikkut. Imaat, Amutsivimmi inaarsaaqatigalugu taamanikkut. Tassa taamani Amutsivik qalerpoq ukiut eqqaamaqqiannginnakku oqaatigissanngilara. Taava aamma tassa kiistiammiliornialerput Aasianni qallunaat marluk tikipput. Tassa imaattoq kiistiammiliortut. Tassa pigamikku tassalu silataa milillugu imaat aamma tassa aallarnialerput. Tassa aasaannartarami taamanikkut qallunaat. Taava allatut ajornartumik imaattorpaannga tassa nangissagiga taanna ilua. Ilua tassa aamma taamanikkut inaarsarnikuuara imaattoq kiistiammik. Tassalu aamma upernassakkaarmi inerpoq taamanikkut. KGH-toqaq Kangersuarlu tassa Kangaatsiarlu atorunnaarpoq. Maannakkut KGH allanngortiterujussuarlugu immikkoortortarpassualerlugulu ingerlatileramikku. Allatorluinnaq ingerlanneqartoq oqaatigisarpaat. Taamani KGH ingerlatitsinera qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa taamanikkut KGH ingerlatinneqarpoq. Tassa soorlu pisortatut taamani. Tassa imannak KGH nammineq sulisitsisuuvoq taamanikkut. Tassa suliffiit allat aamma kommuniluunniit taamanikkut imaattoq tassa sulisitsuunngilaq. Kisianni tassa suna tamarmi suliassaq KGH-minngaanniit ingerlanneqarpoq taamanikkut. Tassa aatsaat tassa kingorna, aatsaat tassa aaqqissuussinerup massakkut ingerlanera aatsaat ingerlanerulerpaa. Tassa KGH atuunniinni tamaat imaat oqaatigisariaqarpoq tassa pisortatut KGH ingerlasimavoq. Suliassat tamarluinnaasa KGH-minngaanniit ingerlanneqarput taamanikkut. Sulisitsisoralugu qanoq ippa, ajorpa, pitsaasuua? Oqaatigissagaanni aningaasat tungaatigut taamanikkut KGH pitsaavallaanngikkaluarpoq. Kisianni soorunami aamma sulisuulluni allatut ajornartumik allamik saariarfissaqarani tassa ataannartariaqartarpoq. Taamani tassa soorlu oqartunga 1935-mi uanga atorfinikkama taamanikkut 21 kroneqarpunga qaammammut. Tassa suli mappersingaasakka taqqama pigaakka. Tassa takussutissaqartikkumallugit taakkua toqqorsimagakkit. Imaat taamanikkut naatsorsuutigigaanni qaammammut soorlu sulisarnigut ullut 19-20-lluunniit eqqarsaatigalugu taamani koruuniluunniit angumanneqanngilaq taamani ilinniartut akissarsiat. Taamanikkut kisianni tassa ajunngeqaaq KGH taamanikkut suliffigalugu, soorlu naalakkaanni aammalu sulerusukkaanni imaat ajunngilluinnartutut oqaatigisariaqarpoq KGH taamani sulisitsinera KGH. Aamma tusaamavara katersugaasivimmi ukiorpaalussuit sulisimasut. Suu, tassa aamma ukiut qulit angullugit katersugaasivik ingerlanniarsimavara qallunaamik pisortaqalernera tikillugu. Tassa ukiuni 1977-imi soraarninngorama taamanikkut tunineqarpunga KGH-minngaanniit, tunineqarpunga feriarnissannik tassagooq ukiut taamannammi amerlatigisut sulisimagama taava aamma taanna feriartarneq pissagiga. Tassalu Danmarkimukarpugut nuliaralu panipput Danmarkimi uilik ornillutigu, 77-imi. Taava Danmarkimiissinnarluta tassa decembarimi Danmarkimukarpugut taamanikkut hjortesioriartuutigalugu. Tassa januaarip sisamaanni Danmarkiminngaanniit ikaarpugut Kangerlussuarmut. Taavalu tassa taamanikkut unnuivugut Kangerlussuarmi. Aqagukkut oqarput aamma Qasigiannguanut ingerlasorpaalussuugamik inuppassuugattami. Oqarput Qasigianngualiartunngooq ima siulliussapput, Aasialiartut kingulliullutik. Aamma tassa utaqqimmersortugut aamma allanngortippaat Aasiamiugut massakkut aallassapput, tassa nerileraluartugut ima nalunaaqutaq ataatsimut Aasiamiut aallassapput. Qasigiannguit aamma silaajulermat. Tassa nalunaaqutaq ataatsimut aallarpugut Kangerlussuarminngaanniit Aasiannut. Tassami aamma qujanartumik. Kisianni tassa soorunami imanna oqortorsuarnik atsialersorsuarninnatta ilaatigut imaat. Tassa ingerlariaratta. Tassalu nalunaaqutaq aamma takusarakku nalunnginnakku en time tassa ingerlasartoq. Minutsit quliinnanngortut tassanngaannaqqinnaaq tassa anorersuut tikippaatigut nittaalartalissuanngorluni. Taamanikkut ilaasuuvugut 22-aalluta. Qallunaat uagut nuliaralu allalu kangerlummiuussimasoq umiartorsimalluni Danmarkimiissimalluni angerlartoq. Kisitta kalaalersaalluta. Sinnigut taamanikkut qallunaajugami. Aammalu meerartaqarluta taamanikkut. Tassa taamanna nittaalarsuut tikeruttoraatigut paasilerpara ammukalerluta, ammut ingerlalerluta. Aarimmi ittuarnera naammattoorlugu nuliara pilerpoq: Taakku imaanut minnialerpugut. Ima aajuna imarsuaq. Ittuariallarama qangali seqinnguarsi ataattuarput. Taamaalitsiaraluarlunilu kingullermik qangattaakkamitsigut issuttuttortorsuulluta. Tassa ingerlammersutsiarluta minutsit qassikattaat ingerlallugu tassa aamma uanga nalunaaqutaq atassukkunnaarneq ajorakku. Immaqa ingerlammersutsiarluta kingullermik tassa ammut aallarpugut. Tassa aamma igalaat tamarmik ilugamik taamanikkut. Tassami nittaalarsuarmi masattorsuugami nittaalluta taamanikkut. Issangiapajuttorsuugami. Immaqa aarimmi taamaalluta. Tassa suli tunngitsugut taanna uagut ilagisarput. Immaqa maskiinalerisarsimanerpaat tamakkua. Ilagisarput tassani inimi. Matua mappiutigalugulu. Tassa takullattaatsiaannarpara tassa taama pissippoq. Immaqa. Tassa sunaaffa minnialerluta. Tassa taamaalilluni aarimmi tuppugut. Tassa tuttugullu una pilerpoq, nuliara pilerpoq: Aa, neqaagut. Tassami tuffippoq kusanaruttorami allaannginnami mittarfik. Sunaaffa qaarsorsuarujussuaq sunaaffa miffigalugu. Tassalumi perlussuaq pujuinnaviulluni. Avannaq anori anorlersorsuugami. Tassalu tulluta maskiinagut tassa uneratanngoorput. Unittullu tassa uanga paasivara Aasiannut, Aasianngitsunumilluta. Taava anillariarami taava pilotit imaat norskiugunarami. Imaat oqaloriarmat oqarput tassagooq imaat maskiinamini ajortoorami, ajortuulerami. Imaat ajortoorpallaannginnermini missukkaatigut. Annilaangassanngilagunngooq imaat annilaanganartoqanngilarooq. Kisianni tassa suna tamaat qamikkamikku soorunami. Qullit tassa, tassalu kiassarunnaarluta soorunami. Taamanikkut tassa aamma misillerfigaarput qiungajalluinnarpugut taamanikkut. Kisianni tassa taamanikkut agguaramitigut atisat issimunngooq pitajuittut taamanikkut. Tassa Taamanikkut aliasuttoqanngilaq, nuannaartorsuupput taamanikkut mitarrattorsuugatta. Tamakkua atisarsuit aappaluttut assoratsigit allaannginnatta mitartorsuit. Tassa halv timekkuutaarluni imaat oqaloqatiginnittarsimagami tassa ujaleraatigut unnerpaatigut taamanikkut. Kisianni tassa krydsilerisimagami taanna sumiissorsiortua ajortumik. Pavunga Saqqarliup iluanut krydsilerisimavoq. Uffalu Saqqarliup silataani taamanikkut mitsimasugut. Taamaalillutik ujarlersuugaluit takusarsimanngilaat raketsit aamma perloqimmat. Raketsinik aallakaatsigaluarput taamanikkut. Imaat taanna taakkua pilotiit. Imaat aallakaatsigaluarput kisianni takuneqarsimanngillat. Aammami imaat toratta, kujasikkatta taamanikkut. Inussuttusuni taamanikkut mitsimasimagatta takunerluunniimmi ajornarami sumut minnerluta taamanikkut ersittoqannginnami. Taava aatsaat unnukkut tassa oqarfigissuatigut tassa qulitsinni ujarpaatigut aamma. Naamillu sumi ila nereqqinnaasumi malunnartoqarani. Imaat taamaalluni aatsaat unnuartoq. Nalunaaqutaq qulaaluat eqqaani. Tassa nalunaaqutaq marlunut tanneq, nalunaaqutaq marlunut tanneq qulinngortoq. Imaluunniit immaqa qaangera tannerluunniit immaqa iskaninngorpoq mippugut. Taava nalunaaqutaq qulaaluat eqqaani imaat pilotit anillariarami aamma radio imaattorsinnarluni Aasiammiumut ujarlilerpoq. Tassa ateralu taallugu imaat ujarlilerpoq. Imaat pasittaassinnaannginnga sumi mitsimanerluta suli nassaarineqannginnatta. Imaattoq taannalu takutillugu nunaassiga kipparissunnguaq imaat aappaluttumik krydsilersimasani imaat periallarakku aqqa taamani umiivimmut. Pavunga pilorujussuaq. Imaattorsimallugu, krydsilersimallugu oqarpunga naamik umiivimmiinngilagut. Kisianni imaat tassami anequsaannginnatta. Imaat tassa sulimi perluttorsuugami pujuinnarsuulluni sumillu ersittoqarani. Ilumullu ersikkaluarpat ingerlaannarluni takusassaagaluaq inussuttusut qaqqaata inussua. Tassa sunaaffa aajunngikkaluarlunga. Taava oqarpunga tassa eqqoriaannarsinnaavara kujasinnerusumik ujarneqarnissarput. Tassa imaappoq, tassannga krydsilikkamingaanniit 15-20 kilometer kujavarluta. Imaattoq ujarneqarutta immaqa tamaani arlaanni nassaarineqarsinnaavugut kisianni tassa oqaatigisinnaanngilara sumi mitsimanerluta. Tassa kinguninngua kinguneringaatsialera, aamma anillariarama nanivaatigunngooq. Tassalu tamakku ujarlertorsuuvoq ilummut tappavunga silammut saararpaluttik aamma. Tassa taamaalillutik nassaaraatigut taamanikkut, tassa aamma nangitinni siulleq. Taamanikkut maaniinnut unnuingajalluinnarpugut. Kisianni aamma Sisimiuni taamani sapernersoqarsimagami helikopterimik. Taava ersileriarmat Sisimiuninngaanniit taamani aavaatigut nalunaaqutaq iskanimarlu qaangilaaraa aatsaat taamanikkut Aasiannut apissippugut. Tassa qanoq sivisutigisumik tamaani utaqqivisi? Tassa nalunaaqutaq marluk missarpiaani tassa unnuakkut nalunaaqutaq isikkanimarlugu. Tassa imaat qiortippaatigut taamanikkut. Tassami sumi ikumasoqanngilaq naneruutinnguit marluk. Tassa kisiisa aammalu attuutequnata uku atisagut atorlugit. Imaat immaqa ikuallagisimammataluunniit. Tassa kisianni tassa uagut ajorpallaanngilagut soorunami imaat kisianni qallunaartatta ilaat tamakku skuuinnaat taamanikkut aamma isikkatik skuutit peerlugit isikkatik ivalertarpaat. Kisianni tassa aavaatigut. Taavalu imaat pitsaaninngoriarmat imaat sila anoraarukkiartulerluni ersilaartalerlunilu. Niffissaani taassuma aallertussaa aamma imaat sanagallarput. Ungataatunngitsinni apussarinnersuaq imaat qaarsortaqarsimammat aamma. Taannarsuaq aamma tassa naneruusersorpaat ammalortorsuanngorlugu. Taamanikkut. Tamakkua atortorissaartarsimagaluaqaat aamma tamakkua helikopterilluunniit. Aamma maanaannaq agguarpaatigut kissiusannguit imaat kissiusannguit, mikisunnguit, tassa imaat kaannaveeqqutinngooq. Kisianni aamma naamik ilaatigut aamma imaattorpallaannginnatsigu kaasarfinni tikiussimavara. Taamanikkut Aasianni. Tassalu apissippugut tassa taamanikkut Aasianni. Taava tamatuma aamma tassa freerniaruttorlunga tassami soraarninngorama imaattoruttorlunga. Tamatuma kinguninngua februari aallartilersoq. Telefoni sianerma tigullugu aamma eqqartuussivimminngaanniit naamik assut quarsaarlunga. Imaattorlunga eqqartuussisoq sunaaffa oqaloqatigiumagaanga. Tassa aperaanga aamma domsmanditut sulisinnaanassualunga eqqartuussivimmi. Taava allatut ajornartumik aamma mikkajumissaariarmanga imaat taava akueriinnarpunga. Tassa aamma ullut tamaasaanngimmat imaat akornutaannavianngimmat imaat pingaartumik angalarusoqigama angalanissannut. Taava aamma ukiariartulaalersoq sitsimiugunarpoq. Aamma taamaalluni telefoni sianertut tigullugu imaattoq. Aamma tassa kommuni formandia pilerpoq umiaateqaramik imaattoq iluarsartariaqartumik. Pisinnaaguma aappassarsiorlunga iluarsaqullugu taanna umiaq. Imaat soorlumi nutaanngukannerlugu. Imaat katersugaasiviup, katersugaasivittarniarmat katersugaasiviup umiaatissaa. Aammalia tassa aamma qangali akuereerpunga. Naamik siunissaa nalulluinnarlugu. Sunaaffa aamma tassa taanna neraluaratsigu taamanikkut aappassarsiariakku juulut Jørgen Schmidt. Taanna tamakkuninnga ilisimasalissuugami. Taava tassa inerippullu aamma tassa taanna illu. Frederik Lundgiugaluaq illorisimasaa allaffinngorlugu suliarinikuugamikku aamma. Taavalu tassa allaffittaariarmat, ima allaffissuartaariarmat. Taava tassaniitikkaluarlugu susiaali nuukkamikku tassunga allaffittaarsuarmut. Taava sunaaffa taanna katersugaasivinngortinniaraat. Aamma tassa sulisuanut imaat aamma tassa ilanngutiinnarpugut marlullu. Tassa tassanngaanniilli uanga sulimi aappara taanna aapparisara ullumimut tikillugu tassa sulivoq. Uangali imaat ukiut qulit tassa ingerlanniasaarparput allatut ajornartumik. Taavalu 1987-imi malugilerpunga uanga assut imaat napparsimasutut illunga. Naamik. Ilaannilumi tassa peqqavillunga suliartortarlunga ilioruukkatta aamma. Taava misissorteriarama napparsimmavimmi nakorsami misissorteriarama unitsippaannga napparsimmavimmi. Tassalu tassani misissorluariaraminnga qinnguartartarlungalu paasilerpaat aqajaqqunnik ajoquteqartunga. Taava tassa 77-imi taamanikkut, 87-imi taamanikkut Danmarkimut suliaritikkiartorpunga. Kisianni tassa Danmarkimi suliaritikkama tassa aqajaruaq kipivallaarsimallugu immaqa nerrikinnermik taamanikkut imaat naamik qiimagisaqarpiarnanga tassa tikikkama Aasiannut angerlarlunga peqqissillungami naluarlunga. Taava eqqarsaatigilersimavara taakku suliffikka marluk. domsmanditut aammalu ima katersugaasivimmi sulunera taamaatikkumallugit, taamaatinniarlugit. Taamaaliorpungalu tassa 1977-iminngaanniit 1988-imi taamaatippakka taakkua. Tassalu saniatigut tassa suliunnaarpunga. Tusarnaarparput eqqaamasalikkersaarneq immikkoortut 2 taalliortup erinniortullu Peter Olsenip ernera Johannes Olsen eqqaamasalikkersaartinneqarpoq Ulrik Rosingip 1991-imi aallakaatitassiaani.